Mei, jetzt hast du's ja schee. Wie lang is dann der Rudi schon in der Renten, Petra? A halbes Johr, mein ich, hast g'sagt, gell? Na, und jetzt? Aber jetzt hast du'n halt daheim, an Rudi. Jetzt stellt er der allweg an Weg um, gell? Aufrauma wird er der aa neder. Ja, du musst deiner Frau schon a bissel helfa bei der Hausarbeit, weil des tut sie net alles von allee. Kocha wird er der aa neder. Aber essen, des tut er gern. Des sieht ma ja, typisch. Nix arbeiten, aber fressen. Gsund is des fei net, Rudi, gell? So viel essen und sich net bewegen. Und Alkohol trinkst aa sauber zu viel. Und des am helllichten Werktag. A Bier. Sag einmal, trinkst du allweg so viel? Na, des tut er grad, wenn du da bist. Des is doch wohl net dei Ernst. Na, mei Rudi. Ja, wenn des so is, dann geht's. Oh, na, na, mir wollen's ja jetzt net übertreiben, gell? Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.